ngasi nongyai matung pung 2:45 tabada Thobal Commando amasung Lilong Police Station gi nupi personnel yauna 33 suba Assam Rifles ki apunba team amana Lilong Thaurau rok ta leiba MD Makakmayum Wahid koba miui amagi yumda search operation sathabada yamlaba drugs sing phagat pangamkhre pungkhai amrom sathakiba search operation aduda yamlaba brown sugar yauna sel oina lupa lakh amaga lising marifu mobile phone ama Maruti Alto car ama nupi gi bag ama upu macha ama phagat pangamki haina police ki pau umana hairi thaudaw asiga mari leinana police na MD Makakmayum Wahid chahi kungamanga amasung mahaki loinabi Nasima chahi kungahumdoi fare hairi pharaba miui ani adu polam sing adu loinana makha taba ain gi thabak lokhanaba Lilong Police Station da sinakre Hairok Turel gi sing storok badagi haukiba thangzu numita Turel Maril asigi Hairok pa 2 Dhakarok mapada saba cheki dam gi mamang thangba sarukta chaurakna fit tara hena launambal kai ki badu Hairok Assembly Constituency gi MLA Dr Thoksom Radhisamna hainaruba naidana khudakta manpower amadi achangba senpham punamak puthoklaga mapung fana semjin beloikre dam gi mamang lomda launambal kai ki badu namaram oiduna dam asina ising piramba loklang bung khongjau ising kaba ngamdaduna ising tatpada natana Hairok Part 2 water supply gi scheme gi ising liklamchu tatkiduna miyam da numit nini rom ising piba lefrabani semjin sajin baduda dam asidagi ising piriba loklau bung khongjau dagi ising chaba lomi mayam amasung Hairok Part 2 water supply scheme gi village water and sanitation committee gi thaupuba singna chaung mateng pangki Kabui Zati na Khundaba Yum Kuntrarom Tamak Leiba Senapati District ki Manung Chanba Karpur Sungba Village ta Salin Digital amadi NR Media na sinduna COVID-19 awareness poster campaign pangthokre Thoromadu ko mari leinana Fanjobom Lanajit Singh Pradesha Salin Digital na Punamaki mang da tariba COVID-19 ki laisada se mipung khudingmak na hena section ba amadi wakal tamina ba mathoktai haiki laina ase thingnabagi dama COVID vaccine dose na kapthokpa loinana SOP ningthina ngak na chanana ba asugumba COVID-19 ki oiba awareness program asi khulda chatuna pangthok sabani haina mahakta makhatana phongdoki Lamkai gi yatnaba laibadagi Barak Vile da blockade kaukibadagi Mizoram tamna purakpa nongmagi tangai fadana changba polam sing amadi hidak langthak kaya Assam da thatuna thamkre haina Mizoram gi Health Minister Dr R Lanthang Liana haikre Assam na di state adugi organization amatana blockade tawba leite hairi National Highway 306 ta kauba blockade na maram oiduna Mizoram lom da lakadaba COVID-19 gi test kit amasung hidak langthak kaya Assam gi Kasa district ta thingduna thamkre haina Mizoram gi Health Minister Dr R Lanthang Liana phongdoki mahakna haiki Assam da state aduna sponsor toba economic blockade ama sathari Mizoram asi hauja COVID-19 gi ani suba wave ki seifu fangniba state amani Sahi taruki mamangda center ga sahi tawnakiba framework agreement asigi matangda government of India na hauzik fawbada laikhai amata tahandana thambagi mayokta yaningdaba phongloktuna NSNIM na naga taba mafam singda ngasi ahing nongyai dagi hayengi nungthil pung 12 fawba total shutdown kaukre framework agreement asi haukiba Englishing ani ga taraga mangagi August 3 da government of India amasung NSNIM ani gi marakta sahi tawnakibani naga lalholub asina framework agreement sahi tawnaduna naga singi rajniti gi amadi puwari gi hak adubu center na sakhang biba haibasi thaganingai ni adumakpu hairiba asina poloidi oiba yaroi yanakhiba adugi chapchaba laikhai amadi tathoktabadi yaroi hairi Manipur ge hauzik oriba COVID-19 gi laina laichat asigi marakta chahi nauriba mahiroi sing puthokuna JNB singda class 6 taming chanbagi selection test pangthok pikhinu haiduna maikai kaya dagi ngangna ringai cherakta Manipur sarkar gi maikai dagi su JNB singda selection test asi pangthok piu haiduna order ama tholokpa si yamna laibak thiba amani haina Kanglei Indigenous Martial Arts and Cultural Society ki marks na hairi Manipur lenga ki wakhal khanthadaba tungmang yengdaba thong sing asi amuktang hanna khanthabiu Trabadi Laina Laichat asina leptana misimina thokhanduna lairagani India gi JNB singda class 6 taming chanbagi matamasi haukiba April 10 amsung May gi 13 pangthokani leplamba matam aduna mainland India da oikiba COVID-19 gi Laina Laichat yenglaga yeithoktuna lakibani Manipur amasung North East state singidi karimata khanaramdre masigi makha tarakpada Manipur government ki joint secretary education S na July 13 da exam asi pangthu haiduna notification amsu tholokpani hairi Manipur amadi Myanmar da khundariba maitei isilinaw singi marakta afaba mari sagananaba honabada achouba thodang laurambi Mandle Ningol Takhelamam Kamalana ngarang ayu COVID-19 maram oiduna ikhang khanghodana laikhidabada ngasi Patriotic Writers Forum Manipur Assam amadi Tripura gi thomi singna online gi khuthangda awangba thakta ikai khumnaduna awaba phongdokre ngasi gi awaba phongdokpagi mifam aduda Patriotic Writers Forum Manipur gi President Nauroibam Khambaluwang amsung Patriotic Writers Forum Guwahati gi President Thongnaujam Syamna presiding member sing oina sarugyaki
State Bank of India Northeast Circle Local Head Office Guwahati ki General Manager Lumkim Thangboi ki mitik makhada Tokyo Olympic ki silver medalist weightlifter Saikom Mirabai bu okpu ki thorom ama ngasi pangthokre SBI ne sinduna Imphal ki Classic Hotel da pangthokpa thorom adu da Mirabai na hai silver medal loroktuna Manipur amadi Bharat pu malem da sak takpa ngamjabasi laibak phabani lamlai kendra su SBI ki branch ama hangdokpinaba thorom adu da Mirabai na phongdoki